Lungh ndiev ih zanc maaih nyungc jauv camv nyei zoux daaih bun mbuo mienh muoz-doic maaih deix yiem mv nangc baengh orn. Ih hnyangx naaiv yie louc gorngv waac jiex daaih orn hnyouv caux mbuo mienh muoz. Ih hnoi yie yaac fih hnangv nyei aengx oix gorngv deix orn hnyouv nyei waac, mv baac aengx gorngv deix bun mbuo mienh muoz oix zuqc faix fim taux. Maaih deix ndaangc maengx wuov yie gorngv daaih nziex maaih deix waac nziex haeqv zuqc deix mbuo mienh muoz la'haic mv bei. Tov zuiz mbuo mienh muoz oc. Naaiv mbuo maaih deix sienx Tin-Hungh nyei, mbuo sienx fim wuonv nyei wuov deix nor hnamv daaih mv maaih haaix nyungc. Mv baac dongh wuov sienx fim mau nyei se mbuo haih maaih nzutc baav naaic haih bun mbuo zoux bun mbuo haih gamh nziex taux yie gorngv deix waac naaiv. Yie tov zuiz mbuo se gorngv haeqv zuqc mbuo fai gorngv daaih maiv zeiz nor mbuo guangc nqoi bun yie oc. Yiem naaiv jiex daaih yie gorngv deix taux mbuo zuqc buangh nyei sic oc. Yiem naaiv ih hnyangx 2020 nyei hnyangx naaiv, 2019 wuov hnyangx taux naaiv 2020 nyei hnyangx-daauh naaiv oc. Buangh mv deix sic camv nyei, buangh zuqc wuonh baengc la'haic daaih camv nyei oc. Maiv daan hnangv, ih hnyangx naaiv hnyangx-zingh za'gengh waaic haic, mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor. Mv deix wuonh baengc naaic mv hitv naaiv za'gengh faaux camv haic. Yiem naaiv lungh ndiev yie yaac mv gorngv bun mbuo muangx, weic zuqc gorngv daaih nor ninh maaih nzutc baav naaic ninh maaih norm baav guoqv naaic ninh mbuo mv mbuox nzengc nor mbuo gorngv daaih mv zuqc nor yie mv gorngv oc. Mv baac mbuo ganh hiuv duqv mangc wuov TV fai ninh cuotv daaih gorngv mbuox mbuo wuov camv nyei oc. Gorngv ziex nyungc daaih maaih ziex nyungc baengc nyei jauv, maaih guoqv zaangc laanh nzorng laanh nyei jauv la'haic. Mv baac zoux bun mbuo maaih deix mienh muoz-doic aengx hnamv taux ziex nyungc mienh yiem TV fai ninh mbuo gorngv cuotv wuov zunh fienx cuotv TV wuov la'haic ninh mbuo yaac gorngv oc. Ih hnoi yie duqv bungx maaih norm nduov wuov, ninh mbuo bungx faaux YouTube daaih nyei, maaih norm nor ninh mbuo yiem naaiv Việt Nam nyei waac ninh gorngv khỏe tự nhiên hnangv gorngv eix leiz se gorngv mbuo sueih mbuo nyei qaqv mbuo duqv nduov wuov ziangh longx, ziangh longx nyei yiem naaiv lungh ndiev wuov nyungc. Norm YouTube naaic ninh mbuo gorngv taux gorngv naaiv deix jauv zoux bun mienh jangx taux setv mueiz nyei hnoi. Naaiv za'gengh zoux bun yie yietc ganh yaac fih hnangv nyei. Yie weic zuqc yie yietc dauh dongh wuov zuov jienv Tin-Hungh daaih, zuov mv buatc, mv gaengh buatc Tin-Hungh daaih nyei, Yesu daaih dorh mbuo nyei mienh. Yie yietc hnoi zuov jiex hnoi nyei wuov dauh, yie ganh yietc dauh nyei dongh naaic. Aeqv, zoux bun yie mv deix jauv naaiv yie fih hnangv nyei jangx taux Laauc Yaangh Sou gorngv wuov, ninh daaih dorh mbuo nzuonx mingh yiem tin-dorngh yietc liuz yiem wuov, maiv zuqc mun, mv zuqc kouv, mv zuqc buangh haaix nyungc naanc zingh la'haic. Maaih ziex nyungc nyei, yietc nyungc mv maaih jiex dongh wuov mun nyei jauv fai kouv nyei jauv mv maaih jiex wuov, zoux bun yie jangx taux naaic. Liuz zoux daaih bun mbuo, mv baac yie mangc buatc naaiv mv zeiz gorngv se gaengh dongh norm hnoi, mienh muoz. Norm hnoi naaic ninh aengx maaih lauh nyei mv bei, mv lauh mv bei mbuo mv hiuv. Mv baac se gorngv naaiv jaax lungh ndiev ninh hnangv nor waaic jienv mingh, waaic jienv mingh nor, mbuo gorngv Yesu gorngv mbuox mbuo yiem wuov Matv^taai Sou 24 zaang wuov, da'faam yiemc mingh wuov, ninh gorngv mbuox mbuo taux setv mueiz nyei hnoi naaic, ziangh hoc oix taux naaic ninh maaih deix baav hnangv nor deix cuotv jienv daaih, cuotv jienv daaih nor, gunv zoux gunv zoux bun lungh ndiev waaic waaic jienv mingh oc. Meih nzorng yie nzorng meih, yiem mv deix wuonh baengc naaiv cuotv daaih nor, zoux bun ziex norm guoqv mbuo yaac buatc nzorng jaax, laanh nzorng laanh nyei jauv camv nyei. Mv hiuv duqv gorngv wuov za'gengh hnangv haaix nor oc. Mbuo mv gaengh hiuv weic zuqc Tin-Hungh ganh bun mbuo sienx nyei mienh naaiv, bun mbuo ging hnyouv zuov jienv ninh hnangv. Mv zuqc gorngv mbuo oix zuqc hiuv oc. Mbuo oix zuqc hiuv fai oix zuqc, mbuo oix zuqc hiuv nyei, mv baac mbuo mv zeiz gorngv mbuo haih hiuv duqv dongh ninh haaix hnoi taux fai haaix hnoi daaih. Mbuo mv hiuv. Nduov wuov mbuo kungx hiuv duqv zuov jienv mbungh jienv hnangv. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Yiem ih hnoi mbuo aengx buatc yiem naaiv jiex daaih mv gaengh lauh hnoi 23 janx nyei hlaax, 23 mbuo mienh nyei hlaax, nduov wuov yie mv jangx mi'aqv. Yie daaih mv longc, mv nangc longc mbuo mienh nyei hlaax. Mbuo maaih deix jangx nyei 23 hnoi, janx nyei 23, 4 hlaax naaiv oc. Duih borqc daaih maiv daan naaic hnangv, ndaangc maengx daaih duih lauh aqv lorqc, mv baac maaih deix duih naaic faix nyei, mv baac dongh hnoi naaic yaac duih borqc hlo gau. Yietc norm lungh wuov yienv hlo. Yie hnamv zorqv an jienv naaiv mv baac yiem naaiv YouTube ninh mbuo mv bun leiz yie an mv bei, yie mv an oc. Yietc norm lungh wuov yienv hlo nyaangh nyaang nyei hnangv, dongh ih zanc ninh mbuo zoux norm corona naaiv, ninh nyei cuotv jienv ninh nyei nyaang nyaang deic nyei wuov, ninh mbuo hinc daaih wuov oc, hnangv naaic nor. Maaih mienh muoz zorqv daaih camv nyei, yie buatc camv nyei, yie mbuo naaiv Việt Nam. Hiuv duqv Laauh Guoqv, mbuo Laauh Guoqv nduov wuov, nitv fatv yie mbuo naaiv Jaav-Zei Guoqv nyei, mv hiuv duqv mbuo nyei dorngx naaic maaih fai mv maaih, duih naaic borqc fai mv duih oc. Mbuo se gorngv mbuo haiz duih nyei nor, mbuo bungx deix fienx bun yie mbuo hiuv oc. Yiem wuov, mbuo yiem yaac mbuo mienh waac yiem mv jangx mi'aqv, norm guoqv naaic yiem nitv jienv naaiv Cambodia nor mv bei, haaix nyungc mv bei. Ninh mbuo deix gorngv comment mv bei fai norm guoqv naaic, norm guoqv naaic nitv fatv nyei, mv hiuv duqv duih taux fai mv taux, mv hiuv. Hiuv duqv gorngv maaih mbuo Iu-Mienh yiem naaic nyei fai mv maaih. Haiz maaih deix mienh muoz gorngv maaih nyei nor, yie mv hiuv, mv duqv taux naaic, yie mv buatc jiex. Aengx caux jienv yiem naaiv wuov jiex Mungv Laaix, fih ndaangc mbuo heuc Mungv Laaix oc. Maaih deix gox yiem norm Mungv Laaix nor mbuo hiuv aqv, lunx wuov deix nor mbuo mv hiuv mv bei. Yiem Lai Châu nor wuov norm saengv naaic, yiem wuov norm laangz ninh mbuo heuc Naaiv Ndorng Laangz nor. Aeqv, norm laangz naaic mborqv biauv waaic camv gau oc. Mborqv biauv waaic camv gau, ninh mbuo cuqv haaix nyungc ndorn nzengc. Za'gengh nduov, dongh ih zanc nyungc ga'naaiv, naaiv nyungc ga'naaiv nguaaz naaiv oc, zorqv mborqv tong nzengc. Laeh ninh mbuo gomv wuov nyungc ninh mbuo heuc suiv ninh nguaaz nor. Wuov yietc kuaaiv kuaaiv maaih yietc ciqv, yietc ndorqc lengh deix, yietc ndorqc 20 buon nyei ndaauv mv bei oc. Yie mv nangc jangx yaac fai 90 buon ndaauv hnangv mv bei. Nyungc nguaaz naaic ninh cueix nyei wuov. M'deix naaic mborqv muonc nzengc hnangv daaih mbuo mienh muoz buatc nyei oc. Mbuo mangc wuov Facebook ninh mbuo bungx faaux camv, YouTube yaac bungx faaux camv nyei. Ninh mbuo buatc nyei. Aeqv, zoux bun mbuo maaih deix mienh muoz naaic jangx taux, laaic duqv nziex ziangh hoc taux mv bei oc. Naaiv hnamv daaih Ging-Sou gorngv wuov, yie haiz hnangv jangx, yie mv nangc jangx mi'aqv. Yie wuov Laauc Yaangh Sou, jangx hnoi norm leiz-baaix yie doqc jiex nyei, mv baac yie naaiv hnyouv jangx yietc nangv nyei oc, jangx mv duqv lauh. Haiz hnangv jangx gorngv yietc norm naaic maaih ndortv njiec ndau naaic maaih 50 kilo hniev oc. Ninh nyei hniev-soux hnangv, mv zeiz gorngv se hlo hniev nziang, mbuo zorqv daaih nziang nyungc. Yie hnamv daaih Ging-Sou gorngv naaic hnangv nor. Ndortv njiec ndau naaic maaih yietc, wuov 50 kilo hniev. 50 kilo nor hnamv daaih mbuo mv haih maaih haaix ndau seng duqv aqv. Aeqv, mbuo buatc naaic deix naaiv mbuo maaih deix mbuo hnamv taux nziex setv mueiz nyei hnoi taux dongh deix borqc naaic, ninh daaih nor, mbuo laaic duqv nziex dongh naaic, mv baac mv zeiz mv bei oc mienh muoz. Se gorngv ninh zeiz nyei dongh naaic nor, za'gengh mbuo za'gengh buatc gamh nziex nyei oc. Ninh ih hnyangx duih hlo deix, nqa'hnyangx duih hlo deix nor, da'faam hnyangx duih hlo deix nor, nziex ninh haih hnangv nor. Mbuo nyei laaic naaiv mbuo baamh mienh nyei laaic maah. Mv zeiz Tin-Hungh nyei eix nor, mbuo baamh mienh nyei eix nor, mbuo haih laaic hnangv nor. Aeqv, nziex laaic duqv hnangv nor nor, mv baac mbuo zaah mangc jienv mingh oc. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx Yesu nyei bangc kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Ging-Sou nyei waac gorngv nyei mienh, mbuo mv dungx lueic. Yie tov mbuox mbuo dauh dauh yie ganh nyei nza'hmien buonc yie yaac oix zuqc doqc Ging-Sou, oix zuqc mangc Ging-Sou. Mbuo mienh muoz yaac fih hnangv nyei oc, mbuo zuqc mangc Ging-Sou. Dauh dauh mbuo zuqc doqc Ging-Sou, doqc yiem loz-ngaengc waac, siang-ngaengc waac, dongh ninh gorngv taux mv deix jauv fai heuc mbuo hnangv nor sienx fim nyei jauv la'haaix fai naaiv buov yietc zungv naaiv mbuo zuqc mangc oc, zuqc mangc zuqc hiuv. Yie Ging-Sou nyei waac nor yie haiz mv nangc mbienc gorngv yie naaiv. Se gorngv yie gorngv Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv nor yie oix zuqc benx hnangv douc Tin-Hungh nyei kuv fienx nor nyungc yie cingx haih gorngv. Mv baac ih hnoi naaiv yie se gorngv orn hnyouv taux mbuo sienx nyei mienh, aeqv, mbuo mbungh jienv mbuo nyei maengc, mbungh jienv mbuo nyei sienx fim, bun mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, kaux wuonv Tin-Hungh hnangv. Yie mv gorngv taux Ging-Sou nyei waac. Nyeic daaih mbuo buatc taux mv deix jauv cuotv naaiv, yie aengx buatc mbuo oix gorngv deix mbuo, dongh mbuo mv gaengh sienx nyei mienh, yie mv hiuv duqv gorngv Ging-Sou ninh gorngv, Naaiv lungh ndiev baamh gen naaiv maaih hnoi ninh daaih oix zuqc mietc nyei oc, oix zuqc mietc nyei. Naaiv oix zuqc maaih norm hnoi oix zuqc jiex nyei. Mbuo buatc taux naaiv mbuo laaic duqv mv maaih nor, mv baac gengh maaih nyei oc mienh muoz. Ndo wuov zinh ndaangc Noyaa nyei lungh ndiev wuov oc, mienh mv zeiz daaih laaic hnangv nor mv maaih nor maah. Mienh gorngv, O, Noyaa zoux nzangv yiem jiex mbong jiex ndau-nqaai naaic za'gengh buatc a'guh jatv haic. Naaic zoux daaih naaic hnangv naaiv maaih wuom mingh duqv taux naaic oc. Yiem jiex domh mbong mv zeiz gorngv ga'cien mbong aiv nyei dorngx oc. Yiem domh mbong hlang jiex, yiem naaiv lungh ndiev nziex norm mbong naaic nziex zungv hlang jiex fai maaih ganh norm gauh hlang naaic, mv baac yie mv duqv zaah, mv duqv naaic, mv duqv mangc taux deix dorngx naaic yie mv hiuv. Mv baac gorngv norm mbong naaic hlang jiex, mv baac an jienv naaic zoux nzangv yiem naaic, naaic mv haih gorngv ndo wuov wuom maaih wuom haih taux naaic zorng nqaai. Mv gorngv hlang ndongc haaix, mv baac mbuo hnamv daaih yiem mbuo zoux buatc zorng hlang nor, mienh mienh daaih hnamv daaih naaic mv maaih wuom taux naaic nyungc. Ndo wuov zoux bun Noyaa naaic zoux norm dorngx hnangv nor daaih. Nqa'haav naaic mienh daaih jatv Noyaa maah, jatv gau, Ging-Sou gorngv oc, jatv Noyaa gorngv, Noyaa naaic butv ndin, daaih hnangv ih zanc sienx Yesu mienh nor, mienh gorngv butv ndin wuov nyungc wuov. Sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mienh gorngv naaic butv ndin. Zien naaic ninh mbuo nzang nyei oc mienh muoz, ninh mbuo mv butv ndin oc. Dongh mbuo mv sienx nyei mienh muoz haiz nor, mbuo mv dungx laaic butv ndin aqv. Ih zanc naaiv hnangv se gorngv butv ndin nor, fongc hiaang nyei butv ndin ndo wuov mv hiuv duqv gorngv hnangv nor, yiem naaiv caux mbuo gorngv waac yiem naaiv YouTube aqv. Mv haih zoux aqv. Liuz ninh butv ndin mv duqv cuotv haaix mi'aqv, nzun cuotv haaix mi'aqv loh. Mbuo mv dungx laaic hnangv nor. Naaiv lungh ndiev za'gengh maaih ziangh hoc jiex nyei mienh muoz. Noyaa naaic ninh jatv gau, mienh jatv ninh hnangv nor zoux, ninh zoux nzangv zoux ziex hnyangx nzangv, mv baac ninh daaih mv mau oc. Ninh daaih ndo wuov mv namx hnyouv, longc qaqv zoux jienv zoux taux ziangx ei Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh wuov zanc Tin-Hungh caux ninh jiu tong, caux ninh gorngv waac mbuox ninh. Ninh zoux norm nzangv naaic zoux taux ziangx daaih, zoux ziangx norm nzangv liuz, ninh Tin-Hungh heuc ninh bieqc, ninh za'gengh bieqc. Bieqc mingh mv baac dongh wuov mv sienx ninh jatv ninh wuov deix wuov wuom buangv jienv daaih, ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo bieqc mingh yiem ga'nyiec nzangv heuc Noyaa, wuom buangv daaih aqv, ninh mbuo buatc za'gengh maaih aqv. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo mingh ngaengv nzangv oc, mingh mborqv nzangv nyei gaengh heuc Noyaa mbuo kuaai bun ninh mbuo bieqc. Mv baac ninh mbuo gorngv norm nzangv naaic hlo gau, nzangv gaengh naaic Noyaa hnamv daaih Noyaa ganh nyei buonv-zeic naaic ninh yaac kuaai mv haih nqoi, Tin-Hungh tengx ninh guon daaih hnangv, Tin-Hungh tengx ninh kuaai hnangv. Ninh mbuo guon kuaai guon naaic mbuo zuqc ndaauv yaac hlo, ninh mbuo zoux ziangx nyei hnangv ndau mbuo zoux haaix nyungc ga'naaiv zaax njiec daaih nor, ninh daaih kuaai naaic daaih mv haic haaix nyungc. Noyaa mbuo kuaai yaac kuaai mv hingh aqv, weic zuqc kuaai wuom haih bieqc ninh mbuo nzangv fai hnangv nor ninh mbuo yaac mv kuaai aqv. Naaic se yie ganh gorngv oc, kuaai bieqc wuom bieqc naaic se yie ganh gorngv, mv baac Tin-Hungh mv bun ninh kuaai oc, Tin-Hungh mv bun ninh kuaai. Liuz ninh naaic weic zuqc ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo Tin-Hungh mv bun ninh mbuo, mv bun ninh kuaai. Aeqv, daaih wuonx jienv naaic ninh mbuo yiem jienv naaic gu'nyuoz nzangv ga'nyiec wuov deix heuc, mv baac daaih wuom gunx daic nzengc mi'aqv, mienh muoz. Gunx daic nzengc. Mbuo gorngv mbuo nyei gouv waac gorngv daaih wuov, mbuo gorngv faam-gorx, faam-dorc wuov oc, bieqc nzangv, bieqc korqv, bieqc dui wuov, deix i muoz wuov,